Oh, pasé los Willy y vaina. Ahí estamos, en Carolina del Norte, ahí. Fuck that. YouTube. Ahora que se espere. Vamos a echarnos un break. ¿Cuántas hay? Ahí vienen más, This is how we do it, baby. Coño, ¿cuántas hay? ¿Qué pasó, güey? Chichi, otra más, coño, tú eres el hosta de esta cámara, loco. No, nigga, esto va directamente. No, este para allá, coño. Mi video time. La pasolita, hasta la pasolita. No, I'm just recording, man. I'm just recording and chilling. How many you got? All together? I think I'm like 14. There was more. I don't know where they are. We waited for them. Yeah. Cuando andemos esos güeyes con que hace como un año y medio atrás. Hay una de esas que empezó amarilla, volteamos nosotros, güey. como una vez. No me fijé que Y con los que tienen espejos también les molesto porque no me da cuenta. Say hi to the camera, baby. Say hi to the camera, baby. Say hi to the camera. What's up? El coro, el corillo. ¿Para allá, Vero? ¿Parado ahí? Yo, we roll deep down here. You already know. It's not like New York up in here, baby. Que se joda, loco. Ya, vamos a quedarnos allá un ratito. ¿A dónde? ¿Y tú esta vaina van a caber ahí? Dale cuero para allá. No, espera que se retrase un poco. Show y'all niggas my baby right here. Esta es la mami mía aquí. Pequeñequi, pero. Pequeñequi, pero. Yo, ¿qué pasa? ¿Cuándo me va a ordenar la pieza, men? ¿Eh? ¿Cuándo me va a ordenar la pieza? Papá, no me has dicho, güey, me dijiste. No, es que me fui de vacaciones por una semana y media, por eso. ¿A dónde, güey? No, estaba aquí, mi familia vino de Nueva York. Te quiero encargar algo en Nueva York, güey. ¿Sabes de